Diyos marahay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan tapuan paggamit, pagpicture o pagtext, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron tapo ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa opening hymn sa Novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Humble Saint Pio of Petrarchina, you who love the Roman Catholic Church, pray for us. May the Master send workers to the harvest and give them the strength and knowledge needed to be children of God. Pray that our Holy Lady will unite Christian people everywhere, comforting all of them under the one great house of the Lord, the lighthouse of our salvation in the storm of life, just as a lighthouse is a beacon for safe return when there is a storm at sea. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio Petrarchina. Dear God, you generously bless your servant, Saint Pio Petrarchina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Petrarchina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Please mention your request. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Petrarchina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how I easily abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope.
Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo o na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Biyernes sa ikaapat na semana kan pagkabuhay liwat. Idulot niya to ang mga intensyon sa Santa Misang ini. Pasasalamat kang Maranyo family, Ablong family, Alan John Ranyada. Thanksgiving for passing the Civil Engineering Board exam, kan Beruega family. Pasasalamat man ni Engineer Andrade Dayandante.
Espesyal na kahagadan kay Sarong Anonymous. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Cherry, kahagadan kan Ablong family, kay Jose Oriel, kahagadan ni Rodora Andes and family, kay Perseveranda, kan Barotilla family, Feliciano III ni Mabel Lesaba, Bertilio ni Anthony Llavanes and family, kay Sofia Asin Ponciano, kahagadan ni G. Haji, Emiliana Hugo Flor de Lisa, Federico Floserpida asin Norberto, kahagadan ni Tess Vibar, asin man sa kalag ni Daditas asin Gabriel, kahagadan kang Baldo and Asanya family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kana Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sarong komunidad magdulo kita sa satuyang kagurangnan, sa satuya pong mga pangangaipo, maghagad din kusog asin tabang, sa satuyang urual daw na pagkabuhay, siring man magpasalamat sa mga biyaya na padagos niya tong inaako dahil sa tabang niya. Ngunyan midbidunta na po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo.
Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, makapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan bako sanakan sa mong katalingkasan, kudi man kan kaligtasan. Himatea ang mga tingog nin mga nagngangayo-ngayo, asin gibuha, tanganing sindang mga tinubos mo, huli kan pagpabulos kan dugo, kan sa imong aki, magkanigong mabuhay huli sa imo, asin magugma, huli kan danay, nakatiwasayan sa imo. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa halit sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo nagtaramduman sa sinagoga sa Antioquia. Mga tugang, mga gikan ki Abraham, asin kamo gabos na may pagkatakot sa Diyos, sa sato ipinadara ining tataramon nin kaligtasan. Hulita si Jesus dai namidbid kan mga taga Jerusalem, asin kan sa indang mga puon, kan siya hinatola ninda, inutob ninda ang tataramon kan mga propeta na binabasa balang aldaw na Sabado. Daisinda nakakuanin ano man na dahilan na siya ipagadan. Alagad hinagad ninda ki Pilato na siya gadanon. Kanagibo na ninda ang gabos na nasusurat dapit sa iya, tinanggal ninda ang bangkay sa krus asin ilinubong. Alagad binuhay siya liwat ni Diyos sa mga gadan. Sa laog ni dakol na mga aldaw, nagpahiling siya sa mga kaiban niya sa Jerusalem, hali sa Galilea. Asinsindangon niyan ang sa iyang mga saksi sa atubang kan banwaan. Darami sa indo ining marahay na bareta, na ang panuga ni Diyos sa satong mga magurang, na utob na para sa to kan binuhay niya liwat si Jesus. Ini ang nasusurat sa ikaduwang salmo. Ika ang sakong aki, ipinangaki taka ngunyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika ang sakuyang aki, ngunyan na aldaw ipinangaki taka. Ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki taka. Ako ang nagpamugtakan sa kuyang hade sa Sion, sa kong banal na bukid. Ipapahayag ko ang pagbuot nin kagurangnan, ang kagurangnan na nagsabi sa ko, ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki taka. Ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki taka.
Hagad asin itatao ko sa imo ang mga banwaan bilang pamana, asin sa sadirihon mo ang mga poronin kinaban. Maghahadi ka sa inda daraan sugod na batbat. Rurunuton mo sinda siring sa koron. Ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki taka. Paghimate kamo, mga hade, mga mapangyari sa kinaban, pagmaan kamo. Maglingkod kamo sa kagurangnan, daraan takot, magugma kamo sa saiyang atubang. Ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki taka. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Day kamo mahandal, magsarig kamo sa Dios, asin magsarig sa ko. Sa harong nin sa kuyang ama, dakol na mga kwarto. Kun bako, day ko ta na ako nagsabi sa Indo na maduman ako sa pag-andam nin lugar para sa Indo. Kun ako magduman, asin mag-andam nin lugar para sa Indo, mabalik giraray ako tanganing ikapag-iba ko kamo, takun hain ako, duman man kamo. Aram nindo andalan pasiring sa sakuyang padudumanan. Si Tomas nagapot, kagurangnan, day mi aram kung sain ka maduman. Paano ming maaraman andalan? Si Jesus nagsimbag, ako, andalan, an katotoohan, asinan buhay. Daini nakakadulok sa ama, kundi mag-agi sa kuya. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Duwang bagay an may hiling niya to, digdi sa tuyang ebanghelyo. Enot, preparasyon. Ikadua, expectasyon. 2 Sundays from now, we will be celebrating the Ascension Sunday. Pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Kaya parte kan sa tuyang ebanghelyo, ito supag preparar o pagkondisyon kan isip kan sa iyang mga disipulos. Gari baga sarong ama na mapasiring sa abroad tanganing magtrabaho. He is giving an assurance sa iyang pamilya. O, mainot ako duman, kapag abot kan panahon, ipipetisyon ko kamo. Takong hain ako, duman man kamo, nasa kuyang mga kapamilya. I think the same words Christ was trying to tell His disciples. O, duman sa harong, kan sa kuyang ama, dakol na lugar, na kung sain, iaandam ko ini para sa Indo. Tanganing kung hain ako, duman man kamo. Aramduman ko may sarong bitter na maray na padi na nagpaaram sa iyang parokya. Di ko aram kung anong rason. Itatransfer na siyang assignment. During the Despedida Mass, sabi niya sa iyang mga parishioners, the same words. Sabi niya sa mga parishioners niya, o mainot ako sa Indo, tanganing kung sain man ako maduman, duman man kamo, hahalaton ko kamo duman. Only to discover later on, sa mga parishioner, na ang next assignment palan kampadi sa prisuhan, chaplain kang prisuhan. Siguro tabiter siyang marhay duman sa mga parishioner niya. O, sinabi niya, hahalatong ko kamo gabus duman. Iaandam ko ang lugar para sa Indo. I think, and sa tuyang kagurangnan, parte kan preparasyon niya before His ascension, iyon na ipreparar sa iyang mga disipulos. But, along with that, tinuro niya man po sa inda kung paano makaabot duman sa padudumanan niya. Kaya, ngunyan sa Ebanghelyo, sa ultimong parte, sinabi niya sa iyang mga disipulos, gusto rin daw makaabot sa langit, ako ang dalan, ako ang katotoohan, asinan buhay. I will be your way, I will be your guide
So long as you believe in me and you accept me, mahihiling manindo ang Ama. Ngayon sabi niya baga, no one comes to the Father but through me. If you know, accept, and believe me, you also know, accept, and believe the Father. Because I am in the Father, and the Father is also in me. The second part is about the expectation. Pagkatapos na ang satuyang kagurangnan bumalik sa iyang Ama, ang ekspektasyon niya na kita ipapadagos ta, ipeperpetuar ta. We will try to perpetuate the mission na babayaan niya. So iyan ang sinabi niya sa iyang mga disipulos kay itong panahon before He ascended into heaven. Kaya sabi niya, sa mga masunod na ebanghelyo, sasabihin niya sa aga, sasabihin niya sa iyang mga disipulos, the one who believes in me will do the same works that I do. Ang sisay man na nagtutubod sa ko, gigibuhon man, itong parehas na mga gibo na sa kuyang ginibo. And he will even do greater than this. Dahil gusto niyang sabihon po sa tuya na ang kagurangnan pinili kita na maging siring sa iya and pinili kita na ipadagos ang sa iyang misyon digdi sa kinapan. Ini po ang hagadon niya tong balaog sa satuyang kagurangnan sa pagpadagos niya to kay ning Santa Misa. Na enot sa gabos, padagos kitang mainspirar, matauanin ko sugbuot na ipadagos ining misyon na winalat sa to kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing pagabot kan panahon, kita man makaibahan kan sa tuyang kagurangnan, kan Diyos Ama duman sa langit. Sabi niya, kung hain siya, duman man an sa iyang mga disipulos. Amen? Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga dugang. Tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking akoan mga dulot kan sa imong familia, tangaling sa tabang kan sa imong pagbantay, dahil ninda mawara ang mga iwinaras, kudi makamtaninda ang mga balaog na daing sagkod, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos. Asin nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban,
Patingani ang mga langit noon na bertudes sa sinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos ni mga ang langit na sidaga, panokan sa imo, kamurawayan. Husana, Husana sa kaitasan, Husana, Husana sa kaitasan. Aladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Husana, Husana sa kaitasan, Husana, Husana sa kaitasan, Husana, Husana sa kaitasan. Kagurangan, ikanang kanan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak kasindugo, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya nasarugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas asin mag-inom kay ni tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. Pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwad ipinapahaya, sa koda magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, nasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag, kan sa imong nalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaibaning ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya,
asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iras niya to sa lambang saro, anin akong katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Anawak ni Kristo, pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko
na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan, tanganing ang mga tinubo sa pasyon kan sa imong aki, magugma sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa indo gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na nama ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you and good evening. Ay,